Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцӕбӕртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Суткӕйы дӕргъы рынчындонмӕ бахауы 5-6 адӕймаджы. Уавӕр ис дохтырты хъусдарды бын. Хорзӕхтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Президент фембӕлд уӕрӕсейаг ӕфсӕддон госпиталы медиктимӕ. Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ уӕй кӕныны бар нӕй, уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Аст рынчыны рафыстой абон Хуссар Ирыстоны рынчындӕттӕй, ӕхцайы бӕрцӕн та хос кӕнынц. Уый фӕдыл хъусын кӕны республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ инфекцион хайады ис 31 адӕймаджы, сывӕллӕтты рынчындоны та 28. Интенсивон терапияйы палатӕйы ис иу рынчын ӕмӕ иу та иу у рӕуджыты вентиляцийы аппаратмӕ. Фӕстаг суткӕйы сырх зонӕмӕ бахауд иу рынчын. Рафыстой аст адӕймаджы, кӕцытӕ дарддӕр хос кӕндзысты амбулаторон уавӕры. Нӕ бӕстӕйы коронавирусы рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры цал рынчыны ис, стӕй уавӕр ӕмткӕй сисгӕйӕ куыд у, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 14 декабры онг республикон бирӕпрофилон медицинон центры стационарты коронавирусӕй рынчынтӕ ис 60 адӕймаджы. Уыдонӕй 31 сты инфекцион хайады, дыууын фарастӕй та сывӕллӕтты рынчындоны. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры реанимацион рынчынтӕ нӕй, банысан кодта медицинон центры директор Кокойты Маирбег. Больных тяжелых в реанимационном отделении в детской больнице с данной нозологией нет. Все уже находятся в палатах. Пациентов, которые вызывают у нас тревогу, таких нет. Пациентов тяжелых, можно сказать, вот, требующих ухода в реанимации нет. Это уже хорошо. Лекарствами практически обеспечены. Ну, лечение получают в штатном режиме. 14 декабры онг бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ, пандемийӕйӕ ӕппӕт рӕстӕджы хос кодтой 944 адӕймагӕн. Уыдонӕй госпиталы хос кодтой 191 адӕймаджы. Иннӕтӕ та 674 адӕймаджы республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Вирусы фӕзындӕй фӕстӕмӕ республикӕйы коронавирусӕй амард 25 адӕймаджы. Пандемийӕ не мбӕстӕгтӕй амард республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Из направленных в Республику Северная Осетия умерших 6 человек и направленных в Республику Грузию 11 человек, умерло 8. В Северной Осетии из 10 направленных умерло 6. Ныры рӕстӕджы уавӕр у стабилон, банысан кодта медицинон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг. Суткӕйы мидӕг рынчындонмӕ бахауы 5-6 адӕймаджы. Уавӕр ис дохтырты хъусдарды бын. Ног азӕй фӕстӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры исын райдайдзысты ӕндӕр рынчынты дӕр, развӕлгъау сын тестытӕ саразыны фӕстӕ. Планируем уже с нового года загружать стационар плановыми пациентами на 50, на 50%. Половину вот всего коечного фонда будем заполнять плановыми пациентами, которые будут проходить обследование, рентген легких и тест на COVID. И в плановом порядке они будут ложиться. Это после праздничных дней Нового года. Так что это уже хорошее дело, что вот больные с эндокринологическим сахарным диабетом, сосудистые, вот много сердечно-легочных заболеваний, в общем, потихоньку можем уже плановую работу. Хирургические пациенты, которых у нас не было плановых операций, тоже начнем операции делать, будем оперировать. Но не напомню, может быть, загружен стационар. Все время у нас будет резерв на всякий случай. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, уӕддӕр нырма вирус тӕссаг кӕй у. Хъӕуы дарддӕр дӕр маскӕтӕ дарын, дистанци хъахъхъӕнын ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕттӕм ма цӕуын. Несмотря на улучшение ситуации, все равно периодически появляются очаги вспышки. Маленькие очаги, но они есть. Если даже Есть какие-то вот необходимость, чтобы было скопление людей, соблюдать надо дистанцию не более 2 метров. А если на расстоянии там 4-5 метров, даже без маски все равно не передается этот вирус. При ношении маски, если человек один болеет, другой не болеет, но оба в масках, вероятность заболевания уменьшается на 90%, даже больше. Представляете, 90%. Всю жизнь хирурги стоят, оперируют в масках. Я не видел хирурга с заболеванием легких из-за ношения маски. Нет такого. Но маску надо своевременно менять, не более 6 часов. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у маскӕ 5-6 сахаты фӕстӕ ивын, цӕмӕй йыл бактеритӕ ӕмӕ инфекцитӕ ма ӕмбырд кӕной, уый нысанӕн. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». COVID-19 фӕстиуӕгӕн республикӕйы уӕззау уавӕр куы уыд, уӕд нӕм ӕххуысмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ. Уыдон ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс бакодтой не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕн. Абон сын президент Бибылты Анатоли йӕхи ӕмӕ адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕрмӕстдӕр ӕцӕг ӕмбӕлттӕ фӕзынынц ӕххуысмӕ зын рӕстӕджы. Уыдон алы хатт дӕр сты нӕ фарсмӕ ӕмӕ махӕн нӕ бон у уыдонӕй ныфс ӕвӕрын. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта паддзахады сӕргълӕууӕг абон йӕ фембӕлд уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ, кӕцытӕ Цхинвалы сӕвӕрдтой ӕфсӕддон госпиталь. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхи ӕмӕ адӕмы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта медиктӕн, кӕцытӕ нӕ республикӕйы фесты 2 мӕйы. Я хочу от себя лично и от народа Республики Южная Осетия, от тех пациентов, которые вам безмерно благодарны за ту помощь, которую вы им оказывали здесь, в стенах мобильного госпиталя, выразить огромную, огромную благодарность от всей души, от всего сердца, потому что эта помощь связана с спасением жизни людей, жизни граждан Республики Южная Осетия. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты коронавирусы инфекцийы апырхы фӕстиуӕгӕн республикӕйы къухдариуӕгад ӕххуысы фӕдыл Уӕрӕсемӕ куы бахатыд, уӕд уый фӕстӕ. Уӕлдӕр командӕгӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны оперативон ӕгъдауӕй арӕзт ӕрцӕуа госпиталь. Я хочу выразить благодарность руководству Российской Федерации, Министерства обороны Российской Федерации за оперативное реагирование на ту просьбу, которая была со стороны Республики Южная Осетия. Каждый из вас внес свою лепту для того, чтобы вместе мы поборолись за наших граждан, за здоровье наших граждан, вместе поборолись против того недуга, который сегодня гуляет по всему миру, COVID-19. И вместе мы сделали все для того, чтобы в какой-то степени удержать еще большее развитие вот этого масштабного ужаса, который в принципе себя сегодня опять-таки есть по всему миру. Сымах баххуыс кодтат, ӕххуысмӕ уӕм чи бахатыд, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн уӕд уыд уӕззау рӕстӕг, фӕлӕ сымах фӕрцы махӕн нӕ бон ссис низы ныхмӕ тох кӕнын, банысан кодта президент. Каждый из вас старался, чтобы ваши пациенты были довольны, чтобы за ними был прекрасный присмотр. Я, когда посещал красную зону, я видел глаза этих больных, я видел, как они благодарили вас. Я видел, с каким теплом они говорили о медсестрах, о врачах, о тех, которые заботились о них. И, наверное, вот это самое главное лекарство, которое может быть от всего недуга, это отношение врача, отношение медсестры, санитарки, отношение тех людей, которые окружают этих больных. Бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Около 2 месяцев вы, военные медики, достойно представляли Российскую Федерацию на земле Южной Осетии. Благодаря вашему самоотверженному профессиональному труду, взаимодействию с медиками Южной Осетии, вы смогли преломить ситуацию с ковидом в лучшую сторону. Спасибо вам большое. Я от лица посла Российской Федерации выражаю вам благодарность. Желаю вам всем военной удачи, продвижения на военном поприще, семейного счастья и благополучия. Спасибо вам за проделанную работу. Федерон медицинон дӕлхайы сконды ис 130 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 37 иуӕджы Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды баиугӕндтӕй. Сӕ иуы мобилон бирӕпрофилон госпиталы сӕрмагонд сконд штатон техникӕйыл Мӕскуыйӕ Цхинвалмӕ 2000 километры рацӕугӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд ноябры мӕйы райдианы. Уыдон абон се ппӕт дӕр ӕрцыдысты хорзӕхджын сабырад хъахъхъӕныны майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты кады грамотатӕй. Бирӕтӕм ма лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕвзист монетӕтӕ дӕр. Госпиталы нысан уыд коронавирусӕй рынчынтӕн стационарон ӕгъдауӕй ӕххуыс кӕнын. Йе сконды ис химӕисӕн, госпиталон, инфекцион, санитарон, эпидемиологон, анестезиология ӕмӕ реанимацийы хайӕдтӕ. Ацы бонты ӕфсӕддон госпитал сӕмбырд кӕндзысты ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ ацӕудзысты сӕ дислокацийы бынатмӕ. Ныры рӕстӕджы госпиталы иу рынчын дӕр нӕй. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз фарсты. Экономикон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат раразмӕ кодта дыууӕ доклады. Фыццаг уыд 2021 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты нывӕзты фӕдыл. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, нывӕзт бабӕлвырд ӕрцыд ведомствӕты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Это улучшение качества предоставляемых услуг населению по водоснабжению, отводу сточных вод и электроснабжению, благоустройству дорожной инфраструктуры. Второе. Обеспечение бесперебойного водоснабжения города Цхинвал. Третье. Повышение качества предоставляемых услуг в здравоохранении. Четвертое. Повышение качества предоставляемых образовательных услуг. Повышение уровня обеспеченности населения республики жильем. Улучшение состояния дорожной инфраструктуры. Улучшение экологической ситуации в республике. Улучшение качества предоставляемых населению услуг по электроснабжению. И не менее важный вопрос и проблема в нашей республике – это развитие малого и среднего предпринимательства. Тадтаты Дзамболат раразмӕ кодта 2025 азы республикӕйы дарддӕры социалон-экономикон райрӕзты нывӕзт. Йӕ доклады банысан кодта, зӕгъгӕ, уый арӕзт ӕрцыд бюджетон процессы бындурты фӕдыл республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза дӕр раразмӕ кодта цалдӕр доклады. Фыццаг 2025 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл республикӕйы закъоны проекты дыууӕ фӕиппайнаджы ног редакцийы фӕдыл дзургӕйӕ, Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ баст сты ацы аз 16 декабры ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты рахӕсгӕ фӕндоныл къух бафыссынимӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн ацы азы бюджетмӕ дӕр. Что касается бюджета на 2021 год, уважаемые коллеги, как вы помните, я докладывала вам, что поскольку объекты инвестиционной программы на 2020-2022 годы, они еще уточняются, и мы одной строкой внесли расходы на инвестиционную программу 1 350 000 000 в бюджет, поставив его в общегосударственных вопросах по ГРБС Министерства строительства. С вчерашним решением эта тема уже снята, то есть инвестиционная программа определена. На 2021 год объекты ее определены, и, соответственно, мы предлагаем новые редакции третьего и четвертого приложения, в котором эти объекты уже разнесены по соответствующим разделам, подразделам бюджетной классификации республики. Фӕфылдӕр сты цӕрӕн-коммуналон комплексы хӕрзарӕзтады, фӕндӕгты арӕзтады ӕмӕ ахуырады фӕдыл хӕрдзтӕ. Существенное, безусловно, увеличение расходов и перераспределение в инвестиционной программе на жилищно-коммунальный комплекс, на благоустройство, это почти 900 миллионов туда направляется. Направляются суммы в образование, это касается и третьей школы, касается лагеря детского, который будет строиться на 150 мест. И это касается также объектов дорожного строительства, которые предполагаются уже в 2021 году. Вот в основном таким образом расходится сумма. Львиная доля, она уходит на жилищно-коммунальное хозяйство. Есть суммы, значит, то, что касается дороги, это порядка 114 миллионов. И то, что касается образования, то есть здесь тоже где-то больше 100 миллионов. Министр ма йӕ хъуыды загъта дам-думты фӕдыл, ома Хуссар Ирыстонӕн фӕкъаддӕр кодтой Инвестицион программӕйы фӕдыл лимиттӕ. Я бы хотела сказать по поводу того мнения, которое, уважаемые коллеги, мы как бы слышим, что Южной Осетии уменьшили лимиты на инвестиционную программу. Это не соответствует действительности, потому что если люди, которые судят о бюджете, о суммах, которые приходят в бюджет, смотрят информацию, то они знают, что при формировании федерального бюджета на 2021 год, плановый период 22-23, подход был таковым, что средства на незащищенные статьи оптимизировались на 10% везде и у всех. И Российская Федерация незащищенные статьи уменьшила в федеральном бюджете на 10%, а программы по военно-промышленному комплексу, это, ну, вы понимаете, что это уменьшены на 5%. Дыккаг фарст уыд республикӕйы хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын фӕнд кӕнынц медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас фиддонтӕ бафидыны нысанӕн, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц ковид-19-ӕй рынчынтӕн. Расчеты представлены Министерством здравоохранения и социального развития на осуществление выплат за периоды уже начиная с 1 по 30, по некоторым лечебным учреждениям по 31 октября этого года. Эта сумма составляет 2 миллиона 228 тысяч 350, и она выделяется из сумм, которые были в соответствии с решением сопредседателей направлены на реализацию мероприятий по борьбе с распространением ковид. 49,2 вот из этих сумм, поэтому просим поддержать. Хицауады рабадты ма ӕркастысты ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон республикӕйы парламенты уагъд ӕрцыд бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты рабадт, уагъта йӕ комитеты сӕрдар Джиоты Елена. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты 2021-ӕм азы паддзахадон бюджеты ӕмӕ 2021-ӕм азы пенсион фонды бюджеты фӕдыл законы проекттӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны Национ банкӕн директорты советы уӕнгтӕ снысан кӕныны фарст дӕр. Ацы фарстыты фӕдыл ма дарддӕр дӕр дзырд цӕудзӕн парламенты президиумы радон рабадты дӕр. У нас год предстоящий в смысле социальной защиты, он очень существенный. То есть у нас есть действующее соглашение по сети на софинансирование заработной платы, в котором было предусмотрено, оно подписано, в котором было предусмотрено, что в следующем году, то есть в 2021 году, мы достигаем уровня СКФО 2018 года. Но Анатолий Ильич форсировал события, он выступил с просьбой президенту Российской Федерации, и сейчас в работе находится документ, в котором в 2021 году сеть заработная плата будет выводиться на 2021 год СКФО. Это, естественно, еще более 300 с лишним миллионов. То же самое, то, что касается гражданской службы. То есть как только конечный текст соглашения будет согласован, над ним идет работа, точно так же в феврале решением сопредседателей к действующему бюджету будут добавляться уже те средства, которые необходимы для осуществления повышения заработной платы. Если в следующем году бюджет не будет принят, вот эти остатки, мы их не успеем, мы понимаем, сегодня 15 декабря, естественно, да, здесь речь идет о докладе до 1 февраля 2021 года. Это будет промежуточный доклад, конечно же, но мы не сможем их потом перенести, это будут остатки прошлого года, верно? Если мы не перенесем их в поправки уже принятого на 2021 год бюджета, то мы опять-таки их не сможем тронуть. Вот в чем дело. Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдонӕн сӕ бон нӕ уыд Уӕрӕсейы территорийыл сӕ бартӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй пайда кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл куыст рагӕй цыд ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцыд. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ацы аз 15 декабры Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауад Паддзахадон Думӕмӕ ӕркӕсыны нысанӕн бахаста кӕрӕдзийы документтӕ банымайыны фӕдыл Хуссар Ирыстонимӕ бадзырд сратификаци кӕныны фӕдыл федералон законы проект, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕфсӕддон службӕ кӕнгӕйӕ чи фӕцӕф, уыцы ӕфсӕддонты ӕмӕ милицийы кусджыты сахъатдзинад. Ацы хъуыддаг бандавдзӕн Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй сӕрибаргонд чи ӕрцыд, уыцы гоймӕгтыл. По итогам встреч двух президентов Анатолия Ильича Бибилова и Владимира Владимировича Путина были даны поручения о проработке межгосударственного соглашения о признании документов, устанавливающих факт признания инвалидности. Соответствующие ведомства проработали проект соглашения. Пенсии по инвалидности распространяются на тех лиц, уволенных с военной службы, которые получили данную инвалидность в ходе контузии, там, увечья, ранения или же полученного заболевания во время прохождения службы. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕдӕгай ӕмбӕстӕгтӕ фӕцӕф ӕмӕ фӕсахъатджын сты. Уыдонӕн сӕ бон нӕ уыд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл сахъатдзинады фӕдыл пенси сфидар кӕныны тыххӕй сӕ бартӕй спайда кӕнын, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕлон органты сӕ сахъатдзинады аххосаг нымад цыд, куыд иумиаг низ, афтӕ. Бадзырд бафыст ӕрцыд ацы аз 17 марты. Правительство Южной Осетии также направит данное соглашение, уже подписанное в парламент республики. И после этого наше межгосударственное соглашение уже вступит в законную силу. И наши граждане, имеющие российское гражданство, могут пользоваться вот этими благами. Иными словами говоря, комиссия по установлению инвалидности, которая проходит в Южной Осетии, будет проходить в Южной Осетии, вот эти все документы, подтверждающие инвалидность, будут признаваться на территории Российской Федерации. Естественно, им будут устанавливаться соответствующие ставки. И хочу сказать, что они намного выше, пенсия по инвалидности там намного выше, чем в разы, можно сказать, выше, чем в Республике Южная Осетия. Так что это на самом деле окажет огромный социальный эффект. Бекъойты Геннади банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнпаддзахадон бадзырды фӕлгӕтты конд цӕудзысты социалон льготӕтӕ, ӕнӕаргъ медицинон лӕггӕдтӕ. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ чи уӕй кӕна, уыдон хӕсдзысты бӕрндзинад. Алы аз дӕр ног азы размӕ уагъд фӕцӕуынц рейдон мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан у ӕнӕзакъонон архайд ӕруромын. Демӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Абон Цхинвалы районы фадыгон милиционертӕ рейдон мадзӕлттӕ ауагътой Тъекъы базары. Рейдон мадзӕлтты нысан у ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ ласын ӕмӕ уӕй кӕныны цаутӕ рабӕрӕг кӕнын. Рейдты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Тъекъы базары абон нӕ рабӕрӕг ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны цаутӕ. Ахӕм рейдтӕ уадзыны размӕ фадыгон милиционертӕ профилактикон беседӕты рӕстӕджы бафӕдзӕхсынц дуканиты хицӕутты ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты, пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл. Афтӕ ма сӕм барвитынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ дӕр, кӕцыты цы фехъусын кӕнынц, уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон ӕрмӕджытӕ сӕм куы ссарой, уӕд уый фӕдыл бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Рейдтӕ кӕнӕм пиротехникой фӕрӕзты тыххӕй. Кӕмӕ джеворӕм, уыдон изимот кӕнӕм ӕмӕ сӕ стъроф кӕнӕм. Кӕнджыстӕм дарддӕр дӕр, куыд абон, абонӕй райдыдтам. Мӕ алы бон дӕр сӕджыстӕм, афтӕ Ирмӕ нӕ Тъикъы районы стӕм, мӕ дарддӕр хъӕутыл дӕр зилджыстӕм. Рейдтӕ уагъд цӕуынц мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ ласын ӕмӕ уӕй кӕныны ныхмӕ уагъд цӕуӕг мадзӕлтты фӕлгӕтты. Ацы мадзалы нысан у ногазон бӕрӕгбонты ӕхсӕнадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны ӕмӕ ӕнахъомты фӕцӕф уӕвынӕй бахизын. Штраф кӕнын, куы фештраф кӕнын, уӕд зависит кӕны уымӕй шос, ну, например, шосчы ссарын байдайынц сӕ количествойӕ, в общем, цъус куы вӕййы, уӕд административный, кӕд уӕд дарддӕр фылдӕр, уӕд, естественно, штраф дзӕбӕх денежный суммӕйыл. Рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы ӕппӕт территорийыл дӕр. Пиротехникон ӕрмӕджытӕ хъахъхъӕд ӕмӕ уӕй кӕм цӕуой, уыцы бынӕтты, суанг цалынмӕ ногазон бӕрӕгбонтӕ нӕ фӕуой, уӕдмӕ. Чертхъоты Регина, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны хаххыл Хуыцъейы хъӕуы ӕрцыд авари. Уый фӕстиуӕгӕн горӕтмӕ дон ӕрвылбонон режимӕй нӕ цӕуы. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал-ы» куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ кӕд бантыса куыстытӕ афоныл сыххӕст кӕнын, уӕд ӕхсӕв дон рацӕудзӕн. Наша аварийная бригада уже выехала на место, уже нашли место прорыва трубы и ведутся ремонтные работы. Сегодня устраним проблему на водоводе и уже завтра утром вода в город поступит в обычном режиме. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.